Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer tedwilt-agi beddemma n Iswi n JSK, tedwilt ara d-yawin neɣ win i d-nhegga kra kan n ddqayeq uqbel ad d-tili temlilit n ddabex uḍar gar terbaɛt n Belɛebbas, l'USM Belɛebbas, akk d tin n JSK di Belɛebbas. Ihi, iwweḍ-aɣ-id lexbar akka tura belli ɣef lewhi n ssaɛtin n tmeddit, ileɛɛaben n JSK wwḍen ɣer wemkan, d amkan anda i d-bdan ttheggin iman-nsen i temlilit-akini. Uqbel timlilit-akini, tella-d temlilit n les Espoirs. Les Espoirs i irebḥen s rebɛa yiswiyen ar yiwen. Rebɛa yiswiyen, gar-asen sin yiswiyen yewwi-ten-id Dahlal, ma d iswiyen nniḍen yewwi-ten-id Ayt Ɣerbi akk d Maɛziz. Ad d-nesmekti kan, timlilit-akini ad d-tɛeddi di tilivizyu tis tlata n tmurt n Lezzayer, neɣ l'ENTV, neɣ l'établissement public, akka i s-qqaren s lqanun, tilivizyu n Lezzayer tis tlata. Ad d-nesmekti diɣenni belli tarbaɛt n JSK tewweḍ-d ass n lǧemɛa tameddit ɣef lewhi n 6:15 tmeddit i d-tewweḍ, anda terra ar yiwen usensi neɣ ar yiwen l'hôtel di Belɛebbas, akken ad teḥḍer iman-is, ad theggi iman-is i wass-akini n wass n ssebt, akken timlilit-akini ad, ncallah, ad tɛeddi akken iwata, wa ad terbeḥ la JSK. Sawlen-aɣ-id kra n yimferrǧen n la JSK, gar-asen Si Lḥusin neɣ Lḥusin n tama n At Ɛebdelmumen, i imennan la JSK ad terbeḥ, ad s-id-nsel. Alu, anwa i d-yessawalen? Lɛeslama-k. Allah yesselm, d Lḥusin seg At Ɛebdelmumen, a xuya Buɛid, ɛeslama. Ah, oui. Non, mais ilaq, a Si Lḥusin, ilaq chaque fois, imi ara d-yessiwel yiwen, ad d-yini anwa netta, anda d-yessawel, bac ad slen ula d wiyiḍ. Mačči ad tt-nerr kan impersonnel gar-aneɣ nekk yid-k. Tfehmeḍ amek? Anɛam, ilaq ad slen anwa, anɛam. Aniwa, ma ulac ad mlen yiwen d wihin, zemren ad s-inin d yiwen kan i d-yessawalen. Neɣ xaṭi? D Lḥusin, d Lḥusin seg At Ɛebdelmumen. Wa, Lḥusin seg At Ɛebdelmumen. Amek a Lḥusin, ur truḥeḍ ara ɣer Belɛebbas? Ruḥeɣ ɣer Belɛebbas, dɣa tagi kan si Tizi Wezzu, axir nruḥ ad nerǧu atmaten-nneɣ ɣef 4 waqila, ɣer tilivizyu. Ɣef 4, tilivizyu, tilivizyu. Ula yakk cwiya neɣ, a xuya, xas nday. Ha? Neɣ xas nday, nniɣ-awen cwiya-nneɣ. Bien sûr, bien sûr. Ah oui. Wid iferraǧen, Allah ibarek, ilaq Rebbi, ncallah, Rebbi, ma tsali si Belɛebbas, ncallah. Ncallah, ncallah ad terbeḥ. Atan rebḥen l'équipe espoir, rebḥen 4-1. L'espoir rebḥen 4-1, neḥmed Rebbi, ckan wigi, ncallah ad rebḥen. Au moins, au moins 2-0. Ah oui. Au moins 2-0. Ncallah. 2-0, c'est bien. Ncallah. Rebbi, ncallah, ad rebḥen. Ah, pourquoi pas, bien sûr. Bien sûr, akka i d-wwin, ncallah, le retour-agi, a gma Muɛad. Le retour-agi igerrez fell-aneɣ, ncallah. Ncallah, ncallah. Si Belɛasem, si Beccar, rnan dagi akked Lmuṭ, si Bajaya. Iḍelli texser, iḍelli texser, iḍelli 3-0 akked l'MCO. Voilà. Tura, ad nettmenni-asen kan, ncallah, afud igerrzen. Ncallah. Il faut que, ilaq ad sersen iḍarren-nsen sur terre. Ah, baṭel. Ilaq ad sersen kan, ilaq ara s-inin, nekkni, ilaq ad leɛben, ilaq ad smeslen amayut. Absolument. Ilaq ad leɛben, dagi ttmenna, nekkni, toujours akka si berra, yid-sen, xas ur nuɣal ar Belɛebbas, nekkni yid-sen, nekkni la JSK toujours. D awal lɛali, d awal lɛali, a Lḥusin. Nekkini ur ttḥemmleɣ ara ad d-mmeslayeɣ aya, tagi. Ncallah, wigad iɛeddan, xedmen tazmert-nsen, voilà, xedmen ayen umi zemren. Voilà. Xas yella wanda ccḍen. A xuya Muḥa, xas yella wanda ccḍen. Ccḍen akk medden. Agi, ar taggara neɣ siwa ssmaḥ. Voilà. Ilaq imdanen ad ttemsamaḥen. Xaṭer akken i as-neḥsisa mliḥ i tedwilt-ik, ad meslayen, par exemple, tigad iɛeddan. Ɛeddan xedmen quand même. Bien sûr. L'équipe tamezwarut, les dirigeants imezwura, xedmen tazmert-nsen. Bien sûr. Ccḍen. Ad inin balak ccḍen. Ccḍen akk medden. Absolument. Win gar-aneɣ, atan ibudd meskin, ibudd nekkini ur inda ɣur-neɣ, takbin i d-wala. Ah oui. Ana d Buyeḥya. Ah oui. Wallah, iɣaḍ-iyi din, iqerḥanen. Bien sûr. Iqerḥanen. Ur ilaq ara gar-aneɣ. Ilaq ṣṣeḥ. D ṣṣeḥ. D awal lɛali. Rebbi subḥanu, d lmusamaḥ. Ad aɣ-isemmeḥ. Ayɣer ur k-ttsemmiḥeɣ ara ad iyi-tsemḥeḍ akk ya Muḥ? Bien sûr. Ayɣer, ya ssmaḥ. Yelha ssmaḥ, yelha ssmaḥ gar watmaten. Tanemmirt-ik. Tanemmirt. A Lḥusin, ikupi ɛni? Ikupi ɣur-k? Ikupi, maɛlic, aql-i ɛawdeɣ-n a xuya Muḥ. Ah, maɛlic, ur nerwa ara lehḍra yid-k. Ah, ad k-iɛuzz Rebbi, ad k-iɛuzz Rebbi a Si Lḥusin. Ajmaɛin akk, ajmaɛin. Ad teqqareḍ, ḥkiɣ-ak-d ɣef Ssi Muḥend, nniɣ-ak Rebbi subḥanu iḥemmel lmusamaḥ. Ilaq ad ṣṣbeḥ gar-asen, tura ncallah ad nmenni kan les dirigeants-agi yellan, aqerru Mellal, Ibud, wiyaḍ akk, kul akken ma llan. Akk les joueurs. Ur yeqqar akk, ilaq ad tessu akk ayen iɛeddan, il faut oublier. C'est passé, passé. D awal lɛali, d awal lɛali. Ad nmenni ayen yelhan, ad nmenni ayen yelhan i la JSK, parce que xaṭer le projet-agi d-yewwi gma-tneɣ Mellal, gma-tneɣ, les dirigeants-agi lkul, d ayen yelhan. D awal lɛali. Ɣur zdat, ɣur zdat kan, les joueurs-agi d-rnan akka, nekkini je suis satisfait, ad d-iniɣ la vérité. Axaṭer ur nmenni ara ad d-yili usupporter imennan. Belli ata ad yuɣal imennan. Di setta wagguren ad d-yili aseggas, ad d-yili une année. 2018 à 2019, ad d-yili la JSK, ad yili la deuxième, yeskateb. D ṣṣeḥ. Ur ttamneɣ ara. Akka neɣ ala? D ṣṣeḥ. Aql-aɣ deuxième, nḥemd Rebbi. Absolument. Deuxième, ncallah, pourquoi pas, ad nawi le championnat. Xir Rebbi. Absolument. Ah, ben. Akka, a xuya Muḥ. Tanemmirt-ik, tanemmirt-ik a Si Lḥusin. Tanemmirt a xuya Muḥ. Slimeɣ fell-awen. Slimeɣ akk wigad yessnen i tedwilt yinek. Tanemmirt-ik. Slimeɣ fell-asen akken ma llan. Tanemmirt-ik. Targazt, tameṭṭut, d amɣar. Tanemmirt-ik. Di rebɛa lɣemmer n ddunit. Tanemmirt-ik a Si Lḥusin. Ar azekka ma tebɣiḍ ad d-tsiwleḍ. Afud igerrzen, la JSK di Belɛebbas. Tanemmirt-ik, ṣaḥa, ɛla xir. Tanemmirt, bye bye. Ya Rebbi, ncallah. Bye bye. Ass-agi, c'est la victoire du public, hein, comme تشوفوا، هو اللي pousse l'équipe باش ماركينا. On remercie le public هذا. Les contre-attaques en deuxième mi-temps. Heureusement qu'on a marqué le but qui nous a. Aujourd'hui, c'est un public que votre